Urek nan tunggang ka bumi, pucuak nan cewang ka langik. Urang nan tahu cadiak pandai, cadiak dibuliah ka baguru, pandai dibuliah ka bakeh batanyo. Aratinyo, angku pangulu mamak niniak kami nan tiang adaik sandi haluan, payuang panji marawa basa. Nyawo nagari adaik kato hulu aia pumpulang buluah, aianyo janiah tapian suci minuman kami dalam nagari. Nan balauik lapeh, nan baalam leba, nan bamacik taraju, nan bagatok, nan babegang muka nan piawai. Ka pai tampek ka batanyo, ka pulang tampek ka mangadu. Mananyokan cupak dangan gantang, manarangi cupak usali. Mahadukan parik nan tarampa, ranjau nan lah lapuak, barih balabeh nan lah lipua. Sungguah pun iyo sado itu. Mangko sarapeknyo lah angku jo tuangku, imam, katib, alim jo ulama, jimek sarato jo guru-guru. Nan hadir sidang jamaik, nan ampek juarai di musajik. Urang nan tahu bahadis jo badalil, balafa bamakna, nan maajarkan kulimah nan duo patah. Aratinyo suluahnyo nan amaik tarang, palitonyo nan tiado padam, caminan nan tiado kabua. Baumpamo matohari di ateh dunia, tarang gamilang cahayonyo, manarangi sakalian alam, wujudan hamba Allah dari dunia sampai ka akhirat. Sungguah pun iyo sado itu. Piliah sakaji ulu balang. Dindiang sapiah dalam nagari, parik rencong manangah koto, cumati api dek pangulu. Kaki tangan di nagari nan manantukan dusun jo taratak. Sungguah pun iyo sado itu. Lapisan manti jo pagawai adaik. Urang nan cadiak candokio, murik dek cati bilang pandai. Pandai mauleh tak mangasan, tahu mambuhua tak mambuku. Siek lidah pinta bicaro, muluik manih kucindang murah, baiak budi bukan kapalang, kasiah sagalo hamba rakyat. Sungguah pun iyo sado itu. Lakok sagalo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak di tangah kampuang, hiasan dalam nagari. Kok auih ka tampek mamintak aia, litak ka tampek mamintak nasi. Ambun puruik aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Ka undang-undang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sungguah pun iyo sado itu. Jimek dunsanak jo sudaro, karib baiak ipa jo bisan, langkok adiak dengan kakak, nan saisi bumi di tanah nangko. Nan ditanai tanah nan sabingkah, nan disungkuik awan nan sadidih, sainggo rumpuik si campai adi naiak, sainggo awan si mambua rampai turun. Nan saedaran Gunuang Marapi, salingkuang Sigalang jo Tanikek, nan salilik Gunuang Basambal. Dari Sirangkak nan Malangkang hinggo Buayo Putiah Raguak sampai ka Pintu Rajo Ilia. Sainggo Riak Badabu Mudiak, sainggo Sialang Balantak Basi, sainggo Sikilang Aia Bangih, sainggo Taratak Batu Hitam, sainggo Durian di Batu Tako Rajo. Lantak Sapadan Rajo Mudo, Maruhun Basa Ampek Balai, Mangkuto Alam Pulau Paco. Sumarak jurang kampuang dalam, hulu jantuang limpo bakuruang, buah hati tapian mato, suntiang pamenan bundo kanduang. Ka Johor lalu ka Patani, ka Limun ka Batang Asai, ka Arab ka Banua Nata, ka Ruhun ka Banua Cino. Ka Makkah lalu ka Madinah, ka Buo ka Sumpo Kudus, ka Aceh ka Balai Janggo, lalu ka Ulak Tanjuang Bungo. Ka Koto Bapagaruyuang nan barajo badaulat, tampek ambo mandatangkan salam. Salam ambo nantun tabuko di hati nan amaik suci, di muko nan amaik janiah. Kamudian daripado itu, manyurek di ateh pintu, mangarang di tapak tangan, manompek nan basitumpu, mancancang nan balandasan. Di angku katik nan sakaji alek tibo sambah. Ka bakeh. Mangko manitah malah ambo. Ujuik sambah buah rundiangan nyato taulak ko. Sakali ambo maimbau. Mangko manitah malah ambo. Sakali ambo maimbau sabuah rundiangan lalu, walaupun angku surang nan taimbau, batin di adaik kasadonyo. Pangananyo batin ka nan rapek, ujuiknyo sambah ka nan banyak. Saujuik sambah jo simpuah, sabareh bongka nan piawai, dari juluruih maindaun. Bukan basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh, apolah nan ambo parsambahkan. Awal mulo rundiangan ka disabuik, samo manyarah kapado Allah, samo manyunjuang ka titah Nabi. Di lahia lidah kito nan bincang, batin hati mangatokan, Tuhan Allah, Rasul Muhammad, panghulu sakalian alam. Dalam nan rico lauik budi, alua nan tidak namuah putuih, barih nan tidak namuah hilang, jajak nan tidak namuah likua, bapakai juo sampai kini. Dek luruih tujuan adaik ulusan suri nan tagantuang isinyo gantang nan tagak. Dalam nan rico bayang adaik, adaik nan batalago buek. Buek cupak nan tarang samato tagak dek sipaik ka badiri adaik limbago iko kini. Palupuah batang malapari, pucuak manimpo aka jumbai, dibaok dek urang ka batipuah. Sungguah pun ambo tagak badiri, bukannyo ambo cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Kasah ambun, kasah biludu, batatai bajahik tapi, baturap jo banang sirah, alah tampai di sasaran. Bari ampunlah ambo dek pangulu nan sadiri duduak di tapi, nan saadok madok ka tangah, sasambah sajo ambo muliakan. Kalilawah jo Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa dapek ditimbang, kok salah ampun nan labiah. Si jorong mangali lambah, mamakai baju biludu gandun. Kok tadorong ambo manyambah, sakali gawa baribu kali ampun. Bukan tambilang pangurampai, tambilang pangali pakuburan. Bukan mambilang karano pandai, mambilang untuak diparsambahkan. Dipanggang-panggang, digatok, dikirai-kirai, dibaka tatangguak ikan golamo. Dibilang-bilang, diatok, dicurai-curai, dipapa, dikambang si tambo lamo. Nan satitiak bapantang ilang, nan sabarih bapantang lupo. Kok ilang curian di batu, tulisan di bago tiga juo. Tambilang di rumpun lansek, tasisik di ruang lantai. Ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan pandai. Jikok disulam disuji-suji, bakiling sangkuik kain banta. Jikok dikana dikaji-kaji, disabuik asa jo muasa. Haso Allah nan kaduo, bumi nan katigo, hari nan kaampek, pintu manuai. Nan kalimo aia sumbayang, nan kaanam hadis jo dalil, nan katujuah budak. Takalo maso dahulu, samusim maso saisuak, katiko langik basintak naiak, katiko bumi mahantam turun. Nabi Adam awal partamo, Nabi Nuh rasul kaduo. Mangko tajadilah di tanah kuniang, tahantak ka tiang aras, taheda ateh kurisi. Kursi batabuah intan podi, baparmato intan bidori, baleh jo kain suto, suto banamo Ainul Banat, tanunan anak bidodari dalam sarugo nan tujuah pangkek. Kursi kadudukan nan dibantuan Daulat Sultan Iskandar Zulkarnain. Anak Jis alaihissalam, anak Adam nan kurang aso 40. Mangko batiuiklah angin sidola-dolai, babunyi gadang jo sarunai, sarato rabab jo kucapi, sagalo bunyi-bunyian di dalam sarugo. Takambang payuang ubua-ubua, tando alamaik basuko hati, kawinlah inyo jo anak rajo. Dek hal takadia Allah, Allah Ta'ala kayo sungguah, dapeklah anak tigo urang laki-laki. Nan tuo banamo Maharajo Alif, nan di tangah banamo Maharajo Depang, sadangkan nan bunsu banamo Maharajo Dirajo. Basuo di dalam tambu. Nan sajurai ka Banua Ruhun, nan sajurai ka Banua Cino, nan sajurai turun di Pulau Ameh Paco Nangku. Pihak ka Sutan Maharajo Dirajo. Taniaik di dalam hati, tacinto di dalam kiro-kiro. Handak balayia di maso itu, di ateh dandang nan sabuah, jimek nan tuo cadiak pandai, Datuak Suri Dirajo jo Cati Bilang Pandai. Nan datang dari nagari basa, ikuik jo Puti Indo Jati. Dek lamo dandang balayia di dalam lauik bararulah, tampaklah api bakijok-kijok di ateh puncak Langgam Puri. Gunuang banamo di maso itu Gunuang Barapi. Biro hari Maharajo Dirajo kapado Cati Bilang Pandai. Lalu ditujukan dandang ka sinan, ditujunyo cahayo lah hilang, galok-galok gulito di maso itu. Ujan patuih bukan kapalang, patuih tongga badantang-dantang, ka kileknyo barapi-rapi. Lalu tadampa dandang di sinan di puncak Gunuang Marapi. Di mano titiak palito di baliak telong nan batali? Di mano turun niniak moyang kito di puncak Gunuang Marapi? Sirawik bari bahulu, diasah mangko bamato. Lautan sajo malah dahulu, baru ado Pulau Paco. Di sinan sirangkak nan badangkang, inggo buayo putiah daguak di bawah batu hampa putiah. Di Bukik Patah Batigo, itulah Bukik Patah Sambilan nan banamo Bukik Siguntang-guntang. Bukik nan tidak ado barangin, lurah nan tidak ado baraia. Di sinan bintuak nan barayun di bawah labuahan Sitimbago, dakek Langgundi nan baselo. Dek niniak moyang di maso itu, dibuek dusun jo taratak sabalun bakoto jo banagari. Di situlah awal mulo mancancang jo malatiah, mambuek tampek surang-surang. Dirambah samak jo biluka, ditaruko sawah jo ladang. Maso batanam barobilah, maso badeta ditapiah, maso bapiriang bapandarahan. Mangko dibueklah sawah satambang manih, makanan urang tigo luak, sarato rumah dengan tanggo. Mangko dibueklah koto ampek buah. Partamo Koto Padang Panjang, nan kaduo Koto Pariangan, nan katigo Koto Sikalari, nan kaampek Koto Guguak Ampang. Pariangan manjadi tampuak tangkai Pagaruyuang, pusek Tanah Data, tigo luak urang mangatokan. Adaik jo sarak kok nyo bacarai, tampek bagantuang nan alah sakah, tampek bapijak nan alah taban. Abih taun babilang musim, bumi bulek alam baputa, urang batambah kambang pulo. Mangko dibueklah gala duo buah. Partamo gala Datuak Katumangguangan, nan kaduo gala Datuak Parapatiah Sabatang. Adaik di Datuak Katumangguangan, nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan bakabuang, peka nan rico jo katian. Curiang barih dapek diliek, cupak panuah gantang mambubuang. Anak urang Tanjuang Barulah, handak mamain ka Kubang Putiah, singgah sabanta di Balai Akai. Elok adaik tigo luak, haluan Datuak Parapatiah, urang barajo ka mupakai. Dibuek adaik dikarang undang-undang, disusun tangkai ciek-ciek, dibuhua dikabek arek, lalu dipakukan ka tiang nan panjang. Mangko dibueklah adaik nan ampek rupo. Partamo suri tuladan, nan kaduo ukua jo jangko, nan katigo barih jo balabiah, nan kaampek cupak jo gantang. Baitu barih balabiahnyo dari mudiak sampai ka hulu, jikok tasigi di bajanto, lipuahlah jajak nan dahulu. Ukua jo jangko kok tarang, susunan niniak moyang kito. Dek rancak kilek loyang, datang intan disangko kilek kaco. Alah bauriah bak sipisan, kok akiak alah bajajak. Muluik panghulu nan masin, pandai bagaua jo urang banyak. Gantang di bodi caniago, cupak diambiak kasukatan. Adaik mamakai sarak mangato, ujuiknyo satu balain jalan. Nak ilia ka Indogiri, singgah sabanta di Ladang Panjang. Di mano adaik mulo badiri, di Pariangan Padang nan Panjang. Mangko dikaranglah undang-undang nan duo rupo. Undang luak dengan rantau, luak dibari bapanghulu, rantau diagiah barajo. Nan pusakonyo turun-timurun, sakonyo jawek bajawek sampai sakarang kini nangko. Eloklah balalang ka Singgalang, pado parambah ka Tanikek, handak baladang bakabun bungo. Jikalau dirantang namonyo panjang, elok dipunta naknyo singkek, singkek diambiak sakiro ka paguno. Singkek diambiak sakiro ka paguno. Ujuik sambah buah rundiangan, nyato taulak ka ukuran, tabayang barih jo balabeh, bana baandai kato bida. Dek curiang barih dahulu, dek andai pusako lamo. Jikalau basiang di nan tumbuah, jikalau manimbang di nan ado. Tumbuah di nan sarupo iko kini. Jikalau iduik di ateh dunia nangko, iyo balah baumpamo basi baputiang patah, bamato sumiang, baibaraik kayu bapucuak layu. Takalo takampo nyawo dengan tubuah, bapalun urek dengan tulang, manaruah sakik ngilonyo paniang, talabiah mati di atehnyo. Baramulo mati itu wajib saparti firman Allah di dalam Al-Quran, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Satiok nan banyawo akan maraso mati. Barang ka mano kamu handak manapehkan ka dalam karanda basi sakalipun, namun ajal akan tetap manamui kamu. Baa di nan sakarang iko kini, basuo bana manuruik sapanjang bak pituah di nan tuo. Hanyolah nan manjadi pituah di nan tuo. Ngabarulah namo jo pakiah, tak banda di baruah lai. Ajarulah datang mamanggia, tak dapek batambuah lai. Sirawik di ateh karambia, diambiak lalu diampehkan. Malekaik mauik datang mamanggia, ajarulah datang manyampaikan. Pihak pado baliau nangko Angku Datuak Pangulu Basa nan gadang batih. Iyolah malang nan taraiah, mujua nan tatulak. Lah singkek umua, lah panjang langkah, lah tadahulu baliau daripado kito. Lah bapulang baliau ka tampek nan amaik baiak. Jikok sandak buliah pintak balaku, hiduiklah baliau sahari duo hari lai. Hiduiklah sabulan duo bulan lai. Hiduiklah satahun duo tahun lai. Tapi ka baalah mangatokan, indak dapek sakambak padi, dek balam padi lah luluah. Indak dapek sakandak hati, kuaso Allah nan Maha Sungguah. Ka mano jalan ka baliak, ka rumah rajo di ruhun. Pulai bapangkek naiak, manusia batanggo turun. Pulai bapangkek naiak, mambawakan rueh dengan buku, badaun bataruak mudo, baputiak babungo kambang. Manusia batanggo turun, maninggakan barih jo balabeh, maninggakan adaik jo pusako, maninggakan baju kabasarannyo. Lah mati udang di buo, sialah nan mamegang sapiknyo. Lah tadahulu baliau nangko, sialah nan manyorongkan baju kabasarannyo. Biriak-biriak tabang ka samak, tibo di samak mancari makan, patah sayok tabang baranti, tasuo di tanah batu. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, patah tumbuah hilang baganti, pusako tingga di nan itu. Ramo-ramo sikumbang jati, Katik Endah pulang bakudo. Patah tumbuah hilang baganti, warih lah ado ka panjawek. Baa di warih nan ka panjawek, di pusako nan ka manolong, barek nan ka mamikua, di ringan nan ka bajinjiang. Di ateh bulek nan bagiliangkan, di pipia nan batapian. Di mamak nan barek sapikua, di ringan nan sajinjiang. Sarato jo anak kamanakan nan sainyiak sakaturunan, nan saindo sabuah paruik, sainyiak sakaturunan, sarato jo urang sumando. Silang nan bapangka, karajo nan bajujuang. Dulu nan bagala Sidi Sailan. Dulu nan bagala Sidi Sailan, kini dilakekkan gala kabasaran Angku Datuak Pangulu Basa nan Gadang Batih. Itulah urang barek nan ka mamikua, ringan nan ka manjinjiang, manyorongkan baju kabasaran Angku Datuak Pangulu Basa nan Gadang Batih. Lampisan di baliak itu, di condong nan ka manongkek, lamah nan ka manauah. Lah dapek pulo bulek nan sagiliang, di pipia nan satapiak. Dulu nan bagala Sutan Pangulu Basa, kini dilakekkan gala Datuak Mudo. Di tantangan kini tu, Suntiang Pangulu. Dulu banamo Si Ade, kini dilakekkan gala Sutan Pangulu Basa. Kapalo Malin, tatap Mak Pakiah Basa. Tuo Kampuang, Mak Datuak Rangkai Sati. Pariak Sanduak, Marasina. Itulah bulek nan Sidi Gindo ni. Sidi Gindo. Tak baca tak ada. Dulu nan bagala Mak Sidi Gindo, kini dilakekkan gala Sutan Indo Basa. Itulah bulek nan bagiliangkan, pipia nan batapian, di mamak nan barek sapikua, di ringan nan sajinjiang, sarato jo anak kamanakan, nan saindo sabuah paruik, sainyiak sakaturunan, sarato jo urang sumando, silang nan bapangka, karajo nan bajujuang. Baa di maagak di gala nan lah taimbau nantun, nan lah taserak ka nan rami, nan lah tatabua ka nan rapek. Kok nyo basuo di alek nan bajamu, lai nak dibaok sasandiang duduak sajamba makan sapantang sapanjatian juo malah andaknyo. Kok nyo basuo di labuah nan golong di pasa nan rami lai, atau di ma sajo barado, lai nak itu juo kito imbaukan ka galanyo. Baa di maagak di gala nan lah tasabuik nantun. Dalam buah banambo namo tarjamahkan. Sakian sambah jo panitahan nan lalu ambo himpunkan ka haribaan angku panghulu, mamak niniak kami nan gadang basa batuah sarato guru sarato kito malah. Sakitu bana nan takana nyo gaek.